नेताजी सुभाष चंद्र बोस की मपोक कुमोनगा मरी लेनेना ngasi leibaga sida Parakram Divas palan thoram pangthokli thoram masiga mari leina India ki Prime Minister Narendra Modi amasung Manipur ki Chief Minister Nongthomam Birena leibag miyam da yaifa pauzal pirakli Prime Minister Modi na social media da thagalakpa post amada hai Parakram Divas na lakpada Netaji Subhash Chandra Bose ki mafam da ikai khumna budli India ki ningtam landa lusingba asina lawkiba thodang singthabagi loiba nairoi mahaki mathau na maringjal amadi asanba miding aduna leibag asibu amatoiba mapangkal leiba leibaga ma ohenna bohonabada achauba thauna piri haina fongdokli amaromda Chief Minister N Biren thagalakpa post amada numit asina lakpada kana amatana khudum chan bangamloidaba Netaji Subhash Chandra Bose ki thauna amadi tungi asanba miding thamduna changsin khiba khongjang na India gi ningtam lan gi achauba mairi ma oikhi Manipur amadi Netaji ani gi marakta puwari ki oiba wari kya leiri luchingba sin ahanbo in India National Army gi Firal Moirang da chingkhalamki asigumba lusingba asigi mapongna mina lakpada mahaki wakalon tungina duna amatoiba sakhatpa libag ama ohenna ba hona minersi hainasu appeal tawri Regional Institute of Medical Sciences RIMS Imphal gi makhada leiba Dental College na Prosthodontics and Crown and Bridge Department na sinduna malemgi tongan ba mafam da pangthokna bagum ngarang college asigi examination hall da World Prosthodontics Day gi thoram pangthokre God create we recreate haiba hiramda haukiba December 22 da gi hauduna tha machuna chatharikhiba thoram adu maruoina oral health amadi prosthodontic ki matangda mipum tingna khanghanabagi pandam da pangthokhibani thoram aduda RIMS Imphal gi director Professor G Sunil Kumar Sharma Dental College RIMS ki Principal Professor B Pravin Reddy amasung College asigi Prosthodontics Department ki Head Professor Anand Rajapurna maruoiba mitung singoina sarugyaki tha amachuna chatharakhiba thoram asigi manungchanna Imphal West ki Mongsangai amadi langda leiba old age home da dental screening amasung patient education drive sing chathaki masigi mathakta Imphal East ki relief camp sing dasu yagi anaba sing lemna laing wagi thoram sing pangthokhi loina na miyam da oral hygiene natural dentition amadi dental care gi maroiba kya adu khanghanabagi wakhal londa street play amadi educational video sing utkhi amaromda undergraduate amadi postgraduate tamliba mahiroi singda prosthodontic ki maramda hena wakhal tahannaba good mouth good health haiba hiramda reel making competition amasu pangthokhi ngarang pangthokhiba thoram adugi saruga moina World Prosthodontics Day ga mari lainana pangthokhiba changdanaba singda makok mathang tarba mahiroi singda asamba khudol piduna pungning thogatki hairi Actually, it's a need base. Otherwise, we have only given proposal that we have this many faculty around 200, and at some point, like the one who is having associate professor, or maybe there is a certain amount of pay level, they should be given the laptop. Then I have done about 6-7 months back, but still the process is on, and we should be able to have those. So you can prepare the list and submit. So there is no harm in sending anything, and with the justification from this side. Then there is another committee sitting there, but let me remind you again that we are here not to obstruct, but to facilitate and to give everyone's life a better life. Thank you. Manipur thokliba kangluki irang asina lau panba ngamdabadagi laumi singna awaba mayoknariba mafam Bisnupur district ki Tera Khongsangbi awang lekai mandopta Moirang Kendra punba laumi simi amasung nupi lupki Vice President Oinam Ibotomba Bisnupur district ki Horticulture Department ki DO Susila Devi laumi lupki advisor L Shyam Kumar TH Biren nupi lupki President Wangkhem Shraddha Laimana thormapu oiduna lafam kansi haiba hiramda nongmui oiba miyam punna wakal taminabagi thorama pangthokre Moirang Kendra punba laumi simi amasung nupi lupki cherol aman hai thoram aduda laibag miyamgi seba tawjariba asengba ingkhol koijariba arambai tengol amadi VVF Tronglaubi gi thomi singsu saru yakhi thoram adugi nunggi oiba warol pirduna laumi lupki secretary L Manglem hai Bisnupur district asiki lofam lising ahum hena chahi ani laupanba ngamdabana lofam sing asidagi lakadaba chahi ani gi phobot lak manga hena manglavani Lofam sing asisu hauzik kuki na kudum chan sinduna red zone area ni haiduna law mapu sing changba yadana leiri magna hai lan matam moirabasu chadabadi yadabanina ahangba lofam sing asida mahi marong thajinduna mipal tangdaba iramdam ama oihennabagi pandamda ngasigi asigumba thoram asi horticulture department ka tanaduna pangthokbani haiki
Manipur Lengang drug ki mayok ta changsilak ba khongjang gi saruk ama oina ngarang Manipur police ki kangbu amana North AOC da thibu humba gi thabak chatakre thibu humba aduda drug putok pusin tawba mioi sing oigani jingnaba nupa taret amari nupi nipan punna mioi taramnga police na detain tawki adu moinamak makhoidagi aina yadaba nisagi polam sing amata phangkide loina makhoi sing adu masagi saktak je puthokandena masakhang dok polaba matung layeng nabagi namak tongan tongan rehabilitation center singda sinakre hairi Chief Minister's Economic Revival Mission ki makhada ahan batangkak ki oina pangaida nupi singi oiba food processing ki training pangthokre training aduda nupi marifutra henbana saruk yaduna mai panga chathaki training asida nupi singna thawai hakjang yauna saruk yaramba thengnabada Chief Minister nungai phongdoladuna asigum skill development program sing asigi nupi singi semilon fagathan bada natana masamarondom lepchana bahona bada achobo mating oirgani masida sunatana manipur gi semilon fagathan bada su chauna mating pangbangam lagani haibigi acherpa thaja thamli hairi